Okay, a Fiona leabhar leat ar radio I míle bealtaine solar leabharíonn muid faoin muiséad a bheith teach suas an bhí sé hiún an féidir a rálum chunastá gáirí leat sa fus nua atá agat mar príomhfheidhmneach mental health reform agus chomh maith sin aon nuacht eile atá agaibh mental health reform na roinnt míle nuas? Yeah, Darren, to suggest vacancy after reach. Tama a reach in a shamanic clear. Ta ashta the league a heart staff sa Roma pre-Rina aware in pandemic was it taking out a jackry at the lesson Marta Shanta Ashta to make the goober sawale agus to my waku gasharting is mo agus tu jumpa greicha in mental health reform so la couple mi nuas hennig mig was ta Rialtas úrong ta ar a statute okay ta policy okay so ta nars de tardu agus in sin o hi COVID da testing go gorin agus go wol COVID a kurista sláinte engineer mearhanse an popo fordering agus tu mig Jenny could hold a bull of ma was it will the for the service ta yi hatu could ye doi tan pandemic could hatu so tan nartha brut tarde la couple nuas. A basic partly where for lahannic Twitter agus ar na héilimh atá agaibh agus an héilimh atá a bhfuil sibhgéirí an Rialtas dlacha lo sa bhuiséad an bhí sé hiún an bhís leat a rála maríis cadíd na héilimh seo? Sé cinse so a buise de chat the tutut in níos a couple shartinne seo kende de buise di is táharte Richard an stad Raidió mar jaler is tam asja temejong agus Tessa gunne leak chuiristá COVID sláinte an fóbal agus go héirí meall sláinte intine agus tá dunne réit leis an Rialtas go gaithí siad sin go bonus a go gaith siad €8 million thar istá is service sa bosted seo agus sin figure bitir brisir mar síos de deirteán I géiríile so cai 3 million da sin thar la level service a chunne a gáil a dóid teisiid faoi weheb a han bhíon dír service níos tíre mar jaler was a díal poihí ag díal cís tá ar service go buna san níos tíre ó blian bhain go dtí blian eile so tá se go wacu €3 million le na service tan inniu le har a nu le mlíon siúginn so tá €3 million dhí agus an sin tá €5 million lí henne service úre. With the COVID, niro duine in éirin a foreign na service vi haru was good haru good lord foreign haru good lord duine a Boston er fod na chire haru duine able to in ne quick walk able to service image kinel da the goni more mental health reform a quarter with the image 24/7 access or caimid aige do hristá sa phobal the primary health care go dhéanna cinse go bhfuil duine atá COVID a chuiristá harúnis go bhfuil service an sin a bhfuil féimeú bitir na dhéann siad níos measa agus thoilistá cinneal da service níos suide sus an déimire so sinú go tamid cinneal da chuir cist ag réig sinú tá dheol sa buise de tusa níos. Okay, Module COVID and Ideg, Conatá na hagrachtaí sláinte intine timpeall na tíre atá mar bhall de mental health reform ag rá le faoi tionchar atá ag an pandéim seo ar cuid oibre?
Yeah, so tyna hagriarta te mael linne tysir the reg wol chonkul mór gabonasa tysir lige lei ag ficend different mór o hi dúni ag wór maach quite codju go heria o dúni iste tamidir ag fica go wol wadni smó dúni iste mar jaller pandemic wol can the sláinte inchine saca girini smes agus gohfuil codú díhatú agus tyna agriarta seo fasta seo agriarta was it vi could war dan taige de vi de gwalu free fundraising on football kan taige sin te ligi hielden is maar neer se dabelte na kinel dan na fundraising activities a har renewal so kinel da wit de ra na ta kinel dan ni smó demand young agus ta brú mór acu ó hiú aige ó hi forin sacu héin ó ta si de genu uber fianta hart an tír a uber jacker was it begin die filige lei kinel dan na service vi nul Jimmy kajwor acu online waxen uber war faste en nestimid kinel da se fasen na wol so gin jeta tarle ta kojaku ta service kinel da kore nu acu gol igladuni skorduni viong a the bonus da her covid strago mór go jobbrú marialer gur dá her sestahar mear chláinte inchine muche na tíre. An raibh cruinniú a gcuibh leis an tar slát a thuirbhí sláinte inchine nua go fáil? Vi cruinniú gin leis an tar start butler da couple mí a hain agus vi si ta na vi mit loorliches vi si géisteart le na rudi vi le ra a gunna Tá job on ta tawarte gal vi gin ar a statis le Jenny kinship will si steen sin will si garga will si got an casar an tabo will jaler an taige de tayo sna service. Okay, Fiona, an bhfuil tóra got bhí cad a bheith fógartha a bhí siúin sa bhuiséad module service sláinte inchine? Well, na was going go fáil je ta tarlu te going go bhfuil cinniú Jacka le genu igen Rialtas ó hiú te going go bhfuil taige nilin a mid cin taige teta shasta tíra tá sulugun go dhéanann siad an cinniú ceart go gorann siad mear chláinte muche na tíre aware an bhuiséad tá teach níos. Okay, Fiona, sunar imíonn tú ar bhaid leat aon rud eile ó rá dar éisteoirí faoi over mental health reform sa seachtaí agus mína tá macrán? Yeah, so to me la duni, a codgeling, me shilan tessa, me Indian to ling, gopor, aige to her star service, marathon so gunye, he give her Steve Vetterling so gun www.mentalhealthreform.ie, agus to always a campaign to me jenu, to me gubber la uplift faster, so we heter uplift he got charter at the hor ag do charter dawe again dife go behor dife aiget do sta service mir sláinte inchile budget de charter níos agus tamid na man social league faster so arc so smudge agus codgeling and charter at elo mahanshin agus go tower de teshe